Ningkan kethom aphan Karbi Cultural Society Tiripi amaiphu kimi Humsing Bey lapen kongchunbang Sunil Tokbi atum keman. Umrangso kilu 19 Langmeklu along ihum kronjangpo abus ahiring tangrak pen kachingkot. Borpathar Police Station angkang inut asarbura abang arta ningkan 6 a-osopi aphan cholangremdet. National Crime Investigation Commission of India atum pen patirpi ponsi chitim alang keronpon. Karbi Unemployed Youth Association atum Langvoku along get together amei kapadopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Lunkan Barim pen chenglok jutang jubat porom puthi kirim pen kepangcho ponji aphan Karbi Cultural Society, KCS atum pen klemponsi Karbi ajutang jubat ta ingcho ponbomlo. Lapen KCS Tiripi atum ningkan kethom pen ephong meiphu pen kongchunbang atum aphan kangvai padopon. Lasonsi abarim KCS amaiphu Chandra Sing Kro lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi atum pen arpu pen che-odet pen Thangthang niphai kethom arni KCS Tiripi amaiphu pen kongchunbang anghoi aphan kilik padoponlo. Laso kilik along KCS Tiripi pen bang 56 atum pensi meiphu pen kongchunbang anghoi kangvai padoponlo. Laso angbong pen KCS akongchunbang aphan Sunil Tokbi kilik chedanjok plot pensi kongchunbang anghoi ingni ponlonglo. Lapen meiphu anghoi aphan Chandrakanta Terang pen Humsing Bey atum angbongsi kilik chedanponlo. Laso along Chandrakanta Terang pak 9 an chepalongponlo. Lapen Humsing Bey abang pak 47 an chepalongponsi ningkan kethom apharman KCS Tiripi amaiphu anghoi chepalongponlo. Labang arpu kanghor aphan arpu nangkipi. Lasi ihin abang ning aronglo. Ya non la KCS ha kecheng abang klem chepadukdun, na 81 pen chepaduk pen non an laso arpu nangkepek ke ning aronglo. Ning ke arong along seta ako isi kematha nangji abang ke arpu thethutpiklo. Apotsi keklem nangji abang anso sese, karsik krung pen mathaponsi klempon nangkokpo. Lasi aja non la KCS along bangphu bangphi an neliphan laso arpu nangkepek apot ke neli ta ning aronglo, kadokave aphan ta chorolo. Lapen keklem kedamponji abang ke ilitum ke a constitution dolo, a principle, aim and object dolo la KCS along. Halaso ateng pensi klempon-ikpo, lasi nelitum pini abang ke president elect puson jolang, arpu kachipi abang ke mo laso rong aje, February achiklo, Arkoi Thangthang la tarik 19. Laso ajo si arpu abang nelitum aphan nangpi pakapo. Halaso arpu dengdet aphi si nelitum ajakong abang longji laso a committee abang ke. Hala first executive dolo pute hala dak abang si nelitum chingvaipo. Anuttin dak bang 51 abangphu bangphi do. Anuttin akematha dak nelitum chilinpo, chepaklangpo. Lasi laso ajutang, laso ajubat kosonsi ansose aphrang keponthu nangji ma, lahai nelitum chingvaiponpo. Lapen ehak abang ke klempontang la non ke khibom maiphu akehai Chandra Sing Kro nangkejapon lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi akhai nangjapon. Nelitum la ningkan 8 angbong Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angtan Karbi nat ma kedo nelitum penang adim damlo. Thekdam longlo, chingkidam longlo. Lapen alongtin kedo a-Karbi atum ta akesung thepikpiklang. Hadak ajahak along abang ke alam akima ta avedetlo, ajutang ta avetlaplo, pindeng sepo avedetlo. Halatum pen itum kosonsi atum ta Karbi puke chipubom, ta ahok ahak a-Karbi kosonsi pachiplangthu thek pakai ma, labang itum ke halaso angthun si lake dambompo. Lapen council asor ta hala Art and Culture Department pen along along workshop pine padodambombom, laso along nelitum KCS pen ta dundun. Lasi laso a-workshop along along kelun kethan pen chenglok, lahai kachingvaidam lake dambompo. Lapen anpar abang ta ladak nelitum non puthot, non ke dak keklem kejoi penang ala kejoi dothupo abang ke dak Art and Culture School ladak dopo. Lasonsi ladak kachethan kachimumji ta dak avarsai dopo. Lasi nelitum lake along along a-Karbi atum ta jongsi kenangsot pute ako dak hangpo, daksi training hita chipiponpo. Lahai itum akematha ke dolo he. Lasi itum mo plan and program abang ke mo hala executive alongsi itum chingvai pakka pensi itum pangdakpo. Ahoklo nelitum dak Karbi Jutang Asong Tiripi Amei kedamtang Arkoi niphai 29 pen 31 an nithom an dak Taralangso along netum ingdeng kep chongmeipi dolo. Halabangso chongmeipi along netum nithom dak penang labangso Karbi Jutang Asong non ningkan 50 pleng dappo. Non hajong niphai 30 Arkoi chiklo abangke ningkan 48 kechok netum dak karcho dolo. Lasi KCS ningkan 50 chok ke laso apor ningkan hini ningkan 50 chok. Lasi la kedamtang ko-an ma keklem kedam. Itum asong japo atum, Roying Hi Lunse Timung atum pen labangso KCS abang apathek pen angthun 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 vang pen non hajong labangso chongmeipi along pen abangke alangtum abang pen ke atum ke member ta kaledetlo, ke hai sar Man Kethenei, sar Chandra Sing Kro lapen Bidya Sing Rongpi alangtum abangke herilo, alangtum keklem kedam netum klem rapet ningkan nerkep ningkan 15 alangtum keklem along pen ketheklong abangke netum labangso Karbi Jutang Asong Karbi akhei aphan karjap abangke netum penang angdeng kedam chetheklonglo. Dak kadokave Karbi kedo-an, Karbi Anglong lapen angtan Karbi kadokave aphan pangrum pen itum ajutang lapen itum keklem ko kedam pon nangji kadokave an sitame klem pon pen itum isi ning karong abangke itum khei aphan itum isi aphrang alangtum keja pen itum kengkam kachejor thek pon. Lasi non kevang ili pini labangso amei pini kilik amei, kilik tanglap pen labangso arpu kepek. Tiri amei kachari ponji aphan aron ateng pen chongmeipi ahutsi ingkangvai pon dodo. Kadokave abangphu aphan ke lapen la kangvai tang abangphu bangphi atumsi meiphu lapen kongchung abang aphan ke ingvai ponji. Halaso ateng pensi pini dak Karbi Jutang Asong ahemtun along aron ateng pen, chari aron alo ateng pen mei ingponlo. Lasi ingsamjin pen meiphu abangke akai Humsing Bey si man ponlo. Kilik aron ateng pensi damlo. Si komatsi ko-an abhut si kelong abang ningje nangtungtelo ningjejelo an abangke. Sita kilik kachepate pensi Humsing Bey aphan hai ponsi meiphu abang man ponlo. Lason thakthaksi kongchun abang abangke election joklo. Kilik abang joklo, alangli abang, alangli along chepatedun abang ave, uncontest pensi hailo. Lasi neli ning kachethe abang lahelo, neli ajak dingpi keklem along neli along kaike manang cherapdun nangkejangdun ling. Alanglitum aphan kachiki pensi neli klembom, neli along nangcherapdun bom. Si neli ketheklong abang alangtum si apun achak dolo. Si kevangjilang arni alanglitum Karbi Jutang Asong tiri amei kachari aron alo ateng pen alangtum khi khan ponpo lapen anpar sitame neli kikhi khan pon kepachun pon-e kepapleng pon-e an abangke alanglitum papleng ponpo pen pechun ponpo pusi ning thelo lapen anpar pu ke senaji pen athema seme kepiji abangke mo tarik 19, niphai 19 Thangthang ladak Rong Aje kejut aningve. Laso Lakha throksi Gorompani constituency arlo Umrangso Police Station aparlo kilu 19 Langmeklu arong atovarpi along kedamtang Thangthang niphai 2 arni kangsam porphai 5 ra minute 15 apor ihum kronjangpo abus AS 09 BC 1477 ahir ingtangrak pen kachingkoi. Kronjangpo abus Hamren pen Hojai kacheleng abus. Laso arni ta Hamren pen Hojai anat kedambom ahut Dima Hasao district pen kelutpon ahutsi kopai kelangno Langmeklu along chingkoiphitlo. Labangso kachingkoi ahut ahir kangtangrak ajok bus along kachethapdun atum bang 21 atum ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Areng ahu keso atum aphan tongsekot pen Umrangso Hospital alongsi langponlo. Bonta bang throk atum areng ahu keso ahir kangtangrak ajok Umrangso Hospital pen Hojai along ansi pachepon thutoilo. Laso abus adriver abang kapaprapik ajoksi kachingkoi pusi adung arai arat atum pen nangpachinipon. Hongkram pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Borpathar Police Station aparlo Rongagora Hamparjan pu arong SGB Deepak Soren amekar arta ningkan 6 a-osopi aphan Gandhi Bora asopo Ganbura pu abang cholangremdet. Laso aputhak Thangthang niphai 2 arni KAWJF Arnam Langpi aro atum pen Dimklong an humri damsi arlososo abang arta kijum anchot kalisi paralyze akeso kedokok ajok lam sitame ningje thek-o-elang pusi ahem atum pen than nangpachinipon. Gaonbura pu abang sangti kiphur arni kangsam apor hem kachevang ahut a-osopi aphan tovar chetonglok amat ingnam anat ponsi cholangremdet pusi kesung kephovek atum pen than nangpachinipon. ইয়াতে কিবা ঘটনা হৈছে বুলি আমি গম পাইছিলে, সেই কেনেকা হৈছে আপোনাৰ ভালকে কৈ দিবচোন। সেই কেছটো এনেকা, কালি বোৱাৰী আংকলে তাতে মোৰ ভাই ঘৰতে ছোৱালীটো আছিলেগে। তাতে ভাত পানীও খাইছে। খোৱাৰ পিছত তাই ইয়াত আহিলে বুলি ক'লে, ঘৰলৈ আহোঁ বুলি কৈ আহি গৈছে। তাৰপৰা সেই কেনেকা সেইফালে গুচি গৈছে আমিতো নাজানো। তাৰপৰা সেইটো গধূলি ঠিক 4টামান বজিব হৈছে নেকি। তেনেকুৱাত সেইফালৰ পৰা VDP, main VDPৰ হেৰি মানুহে, সেইজনে গৰু নিবলৈ আহিছিলে, গৰু বান্ধি থৈ আহিলে। হয়। সেয়া নিবলৈ অহা টাইমত সেইটো কেছটো স্পটত পাইছে বোলে। স্পটত পাইছে, তাক দুই থাপৰ দিছে। তাৰপৰা তাৰ কাম কৰিব নিয়া যি টিফিন, গামোচা, মোনা, চোলা, চব আমাৰ ঘৰত জমা দিছে। তাৰপৰা হেৰি হৈ কৰি আকৌ বোৱাৰীয়ে আমাৰ মোৰ সৰু বোৱাৰী। তাৰপৰা সেয়া পুলিচৰ হেৰি কৰি দিলে VDPয়ে, তাৰপৰা VDP আহি দিলে, VDP police চব আহিছে। তাৰপিছত তাকো লৈ আহিছে, ল'ৰাটোকো লৈ আহিছে। তাৰপিছতে আকৌ ৰাতিয়ে মেডিকেল নিলে ছোৱালীক, আকৌ ঘৰত থৈ গৈছেহি। আজি মাতি পঠালে মোৰ ভাইটোক আৰু VDP আৰু VDP দুজন VDPয়ে গৈছে। সিহঁতক মাতি পঠালে, তেহেঁতি গ'ল। তাৰপৰা আকৌ আহিলে, আজি আকৌ আহি পেলাই 12টামান বজাত ছোৱালীজনীক বোৱাৰীক লগত লৈ ডিফুত গৈছে। তেতিয়া হেডমেন মানে SDB নামটো কি আছিলে আপোনাক কৈ দিব? দীপক চৰেং। দীপক চৰেং। সেইকেইটা গোটেই গম পালে ন? ইমান দীপক চৰেঙে গম পাইছে নে নাজানো, VDP all total গম পাইছে। তো সেইটো কামত মানে সেইটো ঘটনাত আপোনাৰ ছাইডৰ পৰা কি ক'ব, মানে বেয়া হৈছে নে, বেছি বেয়া হৈছে নে, কি ক'বলৈ আপোনাৰ মন মানে লাগে আৰু? এইটোতো ভাল কাম হোৱা নাই কেতিয়াও। কেতিয়াও এইটো ভাল নহয়। কেলে ছোৱালীও ডাঙৰ নহয়। বয়স কম আছে। ল'ৰা বয়স বেছি। কিমান বয়স আছিলে আপোনাক কৈ দিব? ছোৱালী 7 বছৰে পূৰা হোৱা নাই। পূৰা হোৱা নাই, মানে ৰানিং আছে? ৰানিং আছে। ক'ব পাৰিব নেকি? এনেই তাক আমি গাঁৱত ধুন ধুন মাতোঁ, ধুন বুলিয়ে জানো আৰু। হয়, হয়, হয়। তো তাৰ বাবা ল'ৰা নামটো? গান্ধী বুলি কয় গাঁৱত। গান্ধী। ঠিক। Lapen Karbi Anglong Women Justice atum pen kaningje ateng ke, nelitum khei jati langlipin pen arlosomar atum akesung along cherap chetodun pen ahok akangsai palongvekji aphan arjapdun thipji pusi pherangke athengno ningjepon. Lapen alanglitum pen Borpathar Police Station atum aphan setame kachoro pajirlo. Atheke alanglitum methang asai kacheklem pen rat akesung along apor pen karjapdun thip apot, non kedo-an asai setame Borpathar Police Station atumsi sai aron ateng pen cheparidengponlo. Bangthu labangke netum non dak nangkele pen ke ining jangjipiklo setame non abang netum thana pon-etlo pusi pu oso abang dak Borpathar thana atum alangtum si cheparidengponlo pulo, alangtum aphan setame so-arlo kesung along setame nangcherapdun thek apot alangphan setame kachorolo. Setame laso akangsai abangke netum aphan ahokpet akangsai abangke netum so-arlo kesung abangke netum longvek nangji lahenlo. Netum non law and order pen hi setame netum laso kesung along abangke netum ahokpet akangsai nangpi thekvek nangji. Nelitum so-arlo kesung abangke netum ke jati netum lahai ke netum chipupelo, netum so-arlo kesung pulo tangte nelitum ke nahok setame netum kecherap lapen ahokpet akangsai ke netum ke longvek nangji. Lapen la law and order ahin pen setame netum aphan sodak pen akangsai piji aphan si prapjin pen laso law and order pen netum aphan akangsai pivek nangji abangke netum ke ahokpet ke netum ke laso akangsai abangke longvek nangji pusi netum Women Justice ahin pen tame netum choningriponlo. Nelitum Upper Dokoni Women Justice Team pen nangkahumridun nangkedun lake arong amen ke Rongagora Hampurjan pusi pu, lasi nelitum so-arlo akesung along nangcherapdunji aphansi kevanglo. Setame arloso aphan ke bang thana pon-etlo pusi pu. Lasi nelitum vanglo, madu khanda chetong ti setame ahem asor aporial atum inut do pulo. Arloso amen ke lake Priyansi Sotia lapen ke la kacholangremvek abangphu amen ke, apinso amen ke Dhun pusi pu. Lapen te ke Dipok kali bo. Sotia. Gandhi Bora pusi pu. Lasi nelitum Women Justice Team pen sitame tongsekot pen nangkahumridun nangdunlo, puvoiphit sitame nelitum nangchetong un thekthedetlo. Sitame nelitum bangkethom bangphli vet sitame chingrum pen nelitum dak an nangdunsi chepaduklo. Thangthang niphai kethom arni APHLC Dhansiri CC Committee atum pherangke amei kangni. KAAC CEM pen rat atum chingki chingvai amei paman ponbomlo. Laso along kedamtang arni ta Dhansiri constituency angkang along ta padoponlo. Laso along inut banghini atum BJP along chingbidun pen Dhansiri along APHLC avepinlo pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke ahok kali. Khei lapen longri aphan kachinghon Dhansiri APHLC arat atum dothiplang pusi APHLC Dhansiri CC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen laso apherangke amei along pen than pachinipon. BJP atum pulo, Dhansiri along ke APHLC ke avepinlo pusi latum akaningje. Lasi laso ningje abang ke 100% kepachobai lake. Athe pima non kedamtang latum inut banghini mane mane dun tahai BJP along. Sita latum ke tangka kar-i atum, poklana atum. Lasi la keduntang atum anta non ke vangbomlo, Langpher along jitu BJP along keduntang atum ta non ke ako APHLC along chevangthulo non make. Atum mihat si media along theklong nelitum. Lake 100% lake pachobai avepin alamlo. Lapen kopi pusi public interaction program dover ma pulote lake PGR VGR jitu illegal migrant, laso PGR VGR alongle along kedo la illegal migrant atum aphan lake eviction sedetji aphansi laso public interaction ke biret, laso kepatengneji aphan. Lasi panglumtet lapu jo. Jitu public interaction program abang ke ladak abang ke ale ta ave Karbi atum ke. Ale kedo ke Bongo Sena pen la Bihar Sena pen RSS atum si ale kedo. Dak Karbi atum thang ale ave. Athe rong lango tovar ave pinpin. Tovar abang ta bhai bhai hilik. Monit chehela no. Ake barla halu khali inghan. Kesuk der hudun ta kecharchong, kecharchong si van. Lasi rat atum manghu nangne lake jitu la BJP atum pachobai jitu mispropaganda abang ke, lake rat atum sat ta manghu nangne, ning bi nangne, ladak jitu APHLC a leaders lake khei longri kachinghon atum ke dothiplang, lapen nohok ta atum ke kemang chunchetik, state longle tik abang ke latum ke dothipji. Lasi rat ningri nangne, manghu nangne, aphrang ateng pensi itum non ke nangjonbomlo, non kedamtang 7 APHLC Foundation Day arni ta ko-an rat atum nangchejondun. Lasi mepiklo itum non dubang highway ji pusi, laso BJP atum chinisi la APHLC atum an phereret non abang. Main alam abang ke. Lapen non along nelitum media along theklonglelo. Mane Parku Pahar Range angkang, lapen Dolamara Range angkang along WWF pu atum 5000, 6000 no CC camera fitting et pusi pu. La Karbi Anglong along. Lasi lake fitting longle lake. Athe pima dak ke rong asor, rong asar, rong asor pen thang pachinine, kachethang nat kachingvai ave. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen thang permission ave. Lasi non ma chehek nangji lahai CC camera, hadak fitting longle la Dolamara Range angkang, lapen ke la Parku Pahar Range angkang jitu ke fitting tang. 6000 na do la CC camera non ma laso cheplok nangji. Lasi cheplok ple pute la rat atum mo sungkrungji lake. Athe mane me theng che-en dam pusita hadak ke a picture klangrokji. Mane mane han churi dam ta rat atum kesunglo. Lasi rat aphan pasung nangne. Lasi rat atum ta chere nangpo, lason pa fitting long nangne. La CC camera dak ke wildlife area ta kali, dak ke dala, jitu Karbi Anglong arai kedo jitu Kaziranga National Park, Laso under ta purire ya, lasi ladak abangke kepitingji thang arai ave la WWKF lasi latum non mat aphi chiru isi laso CC camera cheplok nangpo. Nanglo. National Crime Investigation Commission of India atum pen tekok tiki amek kave atum aphan chitim alang lapen pe kar-om keron pon. Lasonsi jaimek along Joint Director Mukhim Rongpi, Assistant Joint Director Komol Timung, President Rajen Timung, Secretary Gobin Terang, VP Rajkumar Thakur, Office Secretary Ganga Singnarpi lapen Arya Sangho atum pen cherap chetodunsi bangso ajaimek mesen pen pachun pon. Bangso along alanglitum pen kaningje pon atengke kevangjilang arni la-an suse keduk kelak tekok tiki atum aphan kerap pajir pon thuji pusi alanglitum pen bangso ajaimek along than pachini pon thu. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. National Crime ahin pen la keduk kelak mate la mek kave lapen akeng atikok atum aphan hedi. Non ke barikha apor lo, lasi la chitim pen kachepajokji aphan he. Nangliphan panongsi. La suri pak nangpajir lo de. Mo la barikha chitim he. Suhut chihing o de. Lasi nangli voter ID card pen hala Aadhaar card ponpo. Mo jongsi central pen pini akirap pulote nangli. De, langve ta nanglitum nangliphan panongsi vang de nai. Kedamtang Thangthang niphai hini arni Karbi Unemployed Youth Association Diphu Sub Division Committee atum pen patirpi ponsi Langvoku along get together amei padopon. KUYA Diphu Sub Division Committee ameiphu Elvin Timung ahin pen mei chepahemphu ponsi KUYA chunbang Biren Phangcho ahin pen alohi pachinipon. Alohi aman pen Kongkat Teron PNRD Board Chairman Kiri Ronghang, Langvoku Development Committee ameiphu KUYA klembangphu Mahendra Teron, Karbi Film Society Office Secretary Longki Teron, lapen abarim KUYA klembangphu Marlov Timung, lapen non kedobom KUYA Central Committee President Longkiram Teron, KUYA Secretary Sarim Timung, Vice President Moses Teron, Office Secretary Kangbura Phangcho, lapen Executive Members atum an chetongdunsi mei ardi pidun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Bidi sore kachepachoi labangso itum dak Langvoku along, alangsun alongsi nelitum get together program nangdeng-iklo, lasi nelitum labangso pini pi apotsi kachingvai pon nangkok ma, pen pi apotsi itum lason kachingrum pon nangkok ma ke lalo, ilitum unemployed pute itum sakuri kave atum, sakuri kave ove kimi atum kopisi keklem nangpo ma, kopi abidi pensi methang akeng kachecharjap thek pen labangso kachepareng thekji aphan labangso keklem ponji ma pu, labangso bidi sore kachepachoi pon abang lalo. Nombor isi abangke so-arlo atum, so-arlo atum sitame alanglitum kacharli ingtonkok pen, alanglitum kacharli ingtonkok pen kaprek asai keklemdun thekthe, lapen avarsai kachinine, lapen atovar kachinine. Labangso lahai itum kachingvai ponsi nelitum PS Diphu Sub Division Committee ahin pen chepatirpi ponsi non festival aphrang abang nelitum bang ingkoi bang thomkep apharman so-arlo mate latum aphan abang methang akeng kachecharjap thekji aphan nelitum akejoi pen hon keron ponji aphansi nelitum apor arni hot helang, nelitum festival aphrangsi labangso so-arlo atum aphan methang akeng kacharjap thekji aphan hon keron ponji aphan itum kachesik pon dolo. Lason nangthaksi itum sopinso atum sitame sakuri pen cho akha lokle pen itum methang akeng kacharjap thekji aphan pusi itum pen food processing unit pen itum State Bank atum pen chingvai pen lahai itum bidi sore pen training ensi pen achar kebi pen chenglok pen mistri akam pen kaprek kaprek tame itum dopiklang sitame labangso itum dak non social media along abangke paklang-et un-edetlo. Sitame itum pen an itum a-training kachipi ponji aphan sitame itum kachesik pon dolo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.